El eco del renacer. El sol se desvanecía tras el horizonte, tiñendo el cielo de un naranja ardiente que prometía un nuevo día. Sin embargo, para mí, ese día sería el último. Recuerdo la risa de mis amigos resonando en el aire, un eco lejano que se mezclaba con el murmullo del viento. Todo parecía tan normal, tan cotidiano. Nos encontrábamos en la cima de la colina, un lugar donde nuestras risas solían rebotar entre los árboles. Pero esa tarde, la brisa trajo consigo un presagio oscuro que ni yo ni mis compañeros notamos. Un instante, un pequeño desliz, y caí. El mundo se tornó borroso mientras caía, y el tiempo se estiró como un chicle agotado. Aquel golpe fue como un relámpago, un destello de dolor que atravesó mi cuerpo. La tierra fue dura y fría, y mi último pensamiento antes de que todo se desvaneciera fue una súplica silenciosa: ¿por qué? Desperté en un lugar que no conocía. No había luz, ni sombras, solo un vasto vacío que parecía absorber todo a su alrededor. En ese espacio etéreo, mi mente se aclaró y, como un susurro en el viento, comprendí que la muerte no era un final, sino un ciclo. Recordé cada instante de mi vida y cómo se me había despojado de mis recuerdos, como si mi esencia estuviera en una jaula que alguien había olvidado abrir. Aquí, en este limbo, entendí que aquellos que caen en el olvido no mueren realmente, simplemente se reinician. Pero, a diferencia de otros, yo llevaba conmigo el peso de los recuerdos, la carga de una vida que había sido. Cada fragmento de alegría, cada lágrima derramada, cada risotada compartida. Todo estaba grabado en mi ser. Y así, en el silencio absoluto, sentí que el ciclo comenzaba de nuevo. Me encontré en una habitación oscura, con el llanto de un recién nacido resonando a mi alrededor. Era yo, otra vez, en un cuerpo que no me pertenecía, pero con la memoria intacta de lo que había sido. Mi nueva vida se desplegaba ante mí como un libro en blanco, y aunque la felicidad de mis padres me envolvía, en el fondo de mi ser había un eco de tristeza que me susurraba que esto no era un nuevo comienzo, sino más bien una repetición. A medida que crecí, cada vez que experimentaba una emoción intensa, un destello de recuerdos olvidados surgía, como sombras danzantes que se desvanecían justo cuando intentaba aferrarme a ellas. La vida continuaba, pero la lucha interna por recordar se hacía cada vez más agotadora. Los rostros de mis amigos, las risas en la colina, la caída que marcó el final de todo, todo se deslizaba de mis manos como arena. Me di cuenta de que era un prisionero de este ciclo interminable. Cada muerte era un reinicio, y cada renacer me dejaba con la misma sensación de pérdida. ¿Por qué no podía romper este ciclo? ¿Por qué no podía escapar de este laberinto de existencias? La pregunta me atormentaba cada día, y en cada nuevo ciclo, la desesperación crecía. A veces, en mis momentos más oscuros, soñaba con una salida. Imaginaba una puerta que me llevara a un lugar donde el tiempo no existiera y los recuerdos no se desvanecieran. Anhelaba un mundo donde pudiera vivir sin la sombra de mis vidas pasadas, donde pudiera ser libre de la carga que llevaba. Así, mi existencia se convirtió en una búsqueda constante. Buscaba respuestas en cada rincón de mi vida, en cada relación nueva que formaba. Pero siempre había algo que me detenía, un hilo invisible que me ataba a este ciclo. Aún así, no perdí la esperanza. Con cada vida, con cada nuevo comienzo, juré que encontraría la manera de romper las cadenas que me mantenían cautivo. Quizás, solo quizás, en alguna de estas vidas podría descubrir la clave para escapar y finalmente ser libre. La historia no termina aquí. Mi búsqueda continúa, y con cada latido, con cada respiración, me aferro a la esperanza de que un día, por fin, podré escapar del eco del renacer. Mientras los días se deslizaban en un mar de recuerdos fragmentados, yo continuaba mi búsqueda, sintiendo el peso del pasado en cada decisión que tomaba. Cada vida que vivía parecía un eco de la anterior, como si estuviera atrapado en un bucle de repetición, donde las lecciones nunca se aprendían del todo y los vínculos se desvanecían con el tiempo. Las risas de mis amigos, las dulces melodías de mis días, se convirtieron en un eco distante que apenas podía recordar. Con cada nuevo ciclo, intentaba cambiar mi destino. En una de mis vidas, decidí vivir en la ciudad del arte, rodeado de música y colores vibrantes. Creí que, al sumergirme en la creatividad, podría encontrar la salida a mi prisión. Pinté y escribí como si cada trazo y cada palabra pudieran romper las cadenas que me mantenían cautivo. Pero,
A medida que los días se convertían en años, la tristeza se cernía sobre mí como una nube oscura. Mis cuadros, aunque bellos, parecían vacíos, reflejando una tristeza que no podía evadir. En otra existencia, me convertí en un aventurero, viajando a lugares lejanos y explorando culturas diferentes. Sin embargo, en cada encuentro, en cada sonrisa, sentía la misma insatisfacción. La conexión que una vez había creído sólida se desvanecía como el humo, cada despedida dejándome más vacío que antes. Mis recuerdos eran mis compañeros, pero a la vez mis carceleros. Una tarde, mientras contemplaba el ocaso desde la cima de una montaña, me detuve a reflexionar. Recordé la colina donde todo había comenzado, el rayo de dolor que había marcado el final de mi vida anterior. Un deseo ardiente brotó en mí, quería regresar, no solo a la colina, sino a ese instante, a ese momento en que todo se desmoronó. Quizás, si podía revivir ese instante, podría encontrar la clave para romper el ciclo. Así que decidí hacerlo. En mi siguiente renacer, busqué la colina. Con cada paso, el pulso de la tierra resonaba como un tambor en mi pecho. Al llegar, el aire estaba impregnado de una nostalgia abrumadora. Me senté en el mismo lugar donde había caído, donde la vida y la muerte se habían entrelazado. Cerré los ojos y dejé que los recuerdos fluyeran. Imaginé a mis amigos riendo, el viento acariciando mi piel, y el momento exacto antes de mi caída. Pero el tiempo no se detuvo. La caída llegó, y en mi mente, supe que esto era solo parte del ciclo, que no había forma de escapar. Sentí el dolor, la oscuridad y, al abrir los ojos de nuevo, me encontré en el vacío, ese lugar donde todo se desvanecía. Pero esta vez, el eco de mis recuerdos se tornó en un grito desesperado, una súplica que resonaba en la inmensidad. Déjame ir, quiero ser libre. Y entonces, en un instante de revelación, comprendí la verdad que había estado buscando. Mis recuerdos eran la clave, la única manera de romper el ciclo era aceptar mi pasado, no como un peso, sino como parte de mí. Pero, aún así, el vacío seguía presente, y la tristeza me ahogaba. Al renacer una vez más, una sensación de aceptación me llenó. Comprendí que la vida estaba destinada a ser efímera, que los momentos de felicidad estaban entrelazados con el dolor. Aún así, la vida que llevaba era una ilusión, un ciclo interminable de renacimientos. Y aunque había aprendido a abrazar mis recuerdos, el dolor de saber que siempre terminaría en la misma situación me aplastaba el corazón. Así, en mi última vida, decidí vivir plenamente, disfrutando de cada instante. Formé lazos profundos, amé con intensidad, reí y lloré. Pero, en el fondo, sabía que todo era temporal. Cuando finalmente llegó el momento de la partida, la caída fue diferente. No hubo miedo, solo una tristeza profunda al dejar atrás todo lo que había amado. Desperté una vez más en el vacío, y esta vez, el eco de mi voz resonó con una tristeza palpable. El ciclo no se rompió, la prisión seguía intacta. En mi corazón, sabía que la única libertad que podría encontrar era la aceptación de mi destino. Pero esa aceptación venía con un precio, la pérdida de todo lo que había amado, cada rayo de luz que había encontrado en mis vidas. Así, el eco del renacer se convirtió en un lamento. En cada vida, en cada nuevo comienzo, llevaba el peso de mi tristeza, la tristeza de una eternidad sin final, atrapado en un ciclo infinito de vida y muerte. Y con cada renacer, la añoranza de lo que había perdido se intensificaba, convirtiéndose en una melodía triste que nunca cesaría. La historia no termina aquí, pero el ciclo sigue, y cada giro trae consigo la esperanza de un nuevo comienzo, aunque la tristeza siempre será mi compañera.